Ils m'ont versé sur Samuel et fringante, Messire Blasius s'avance dans les bleuets fleuris. Vêtu de neuf, l'écritoire au côté. Comme un poupon sur l'oreiller, il se ballotte sur son ventre arrondi, et les yeux à demi fermés, il marmotte en paternoster dans son triple manteau. Salut, maître Blasius. Vous arrivez au temps de la vendange, pareil à une amphore antique. Que ceux qui veulent apprendre une nouvelle importance m'apportent ici, premièrement, un verre de vin frais. Voilà notre plus grande école. Buvez, maître Blasius. Le vin est bon, vous parlerez après. Vous saurez, mes enfants, que le Jean Perdican, fils de notre Seigneur, vient d'atteindre à sa majorité et qu'il est reçu docteur à Paris. Il revient aujourd'hui même au château, la bouche toute pleine de façons de parler, si belle et si fleurie, qu'on ne sait qui lui répondre les trois quarts du temps. Toute sa gracieuse personne est un livre d'or. Il ne voit pas un brin d'herbe à terre qu'il ne vous dise comment cela s'appelle en latin. Et quand il fait du vent ou qu'il pleut, il vous dit tout clairement pourquoi. Vous ouvrirez des yeux grands comme la porte, que voilà de les voir dérouler en des parchemins qu'il a coloriés d'encre de toutes couleurs de ses propres mains et sans rien en dire à personne. Enfin, c'est un diamant fin des pieds à la tête. Et voilà ce que je viens d'annoncer à monsieur le baron. Vous sentez que cela me fait quelque honneur à moi, qui suis son gouverneur depuis l'âge de 4 ans. Ainsi donc, mes bons amis, apportez une chaise que je descende un peu de cette mule-ci sans me casser le cou. La bête est tant soit peu rétive, et je ne serais pas fâché de boire encore une gorgée avant d'entrer. Buvez, maître Blasius, et reprenez vos esprits. Nous avons vu naître le petit Perdican, et il n'était pas besoin, du moment qu'il arrive, de nous en dire si long. Puissions-nous retrouver l'enfant dans le cœur de l'homme. Ma foi, l'écuelle est vide. Je ne croyais pas avoir tout dit. Adieu. J'ai préparé un temps sur la route 2 ou 3 phrases sans prétention qui plairont à mon Seigneur. Je vais tirer la cloche. Durement cahoté sur son âne essoufflé, Dame Pluche gravit la colline. Ce écuyer transsigurdine à tour de bras le pauvre animal qui hoche la tête en charrant après les dents. Ses longues jambes me trépignent de colère, tandis que de ses mains osseuses, elle égratigne son chapelet. Bonjour donc, Dame Pluche. Vous arrivez comme la fièvre, avec le vent qui fait jaunir les bois. Un verre d'eau, canaille que vous êtes. Un verre d'eau et un peu de vinaigre. D'où venez-vous, Pluche mamie? Vos faux cheveux sont couverts de poussière. Voilà un toupet dégâté et votre chaste robe est retroussée jusqu'au vénérable jarret. Sachez, Manon, que la belle Camille, la nièce de votre maître, arrive aujourd'hui au château. Elle a quitté le couvent sur l'ordre express de Monseigneur pour venir en son temps et lieu recueillir, comme faire se doit, le bon bien qu'elle a de sa mère. Son éducation, Dieu merci, est terminée, et ceux qui la verront auront la joie de respirer une glorieuse fleur de sagesse et de dévotion. Jamais il n'y a rien eu de si pur, de si ange, de si agneau, de si colombe que cette chère Nonin. Que le Seigneur Dieu du ciel la conduise. Ainsi soit-il. Rangez-vous, canaille. Il me semble que j'ai les jambes enflées. Défripez-vous, honnête Pluche, et quand vous prierez Dieu, demandez de la pluie. Nos blés sont secs comme un tibia. Vous m'avez apporté de l'eau dans une écuelle qui sent la cuisine. Donnez-moi la main pour descendre. Vous êtes des butors et des malappris. Mettons nos habits de dimanche, et attendons que le baron nous fasse appeler. Je me trompe fort, ou quelques joyeuses bonbons est dans l'air aujourd'hui.